entaun husi ADN iha tinan hirak liu ba kotuk. Projetu ne'e ida armazén SAIMS rai moruk nian, ne'e 100% ona, hela de'it pagamentu 10%. No mós projetu segundu, kona-ba eskola Tekpok, Tekpok iha naran Gil da Costa Monteiro, Oan Suru, ne'e halo iha 2019, ne'e 100% ona. Hela de'it pagamentu 10%. Agora, iha sentru saúde ida iha mak suku Mantasi, sentru saúde ida ho uma dinas, ho rezidénsia ba doutór sira. Ne'e atinje ona 61%. Maibé orsamentu sei iha 130 mil dólares. Tanba problema uitoan iha tinan kotuk ba ne'e, ne'e problema kona-ba kontratu, orsamentu kontratu ne'e la halo malu ho valór ne'ebé tenderizasaun nian, kompañia manán ho 200 e tal, maibé iha kontratu la kondiz ho ida-ne'e. Ida-ne'e mak problema, kompañia dada to'o agora la halo. Maibé orsamentu ne'ebé aloka ba agora ADN aloka ona ba munisípiu, kompañia komesa book ona, agora nahe ona azuleju. Ne'e ita hein katak tinan ne'e remata, bele finaliza ona 100%. Mais ou menus projetu ne'e tolu ne'e rasik iha orsamentu hira totál? Orsamentu ba projetu tolu ne'e hamutuk 157 mil dólares. Ne'e ida retensaun 10% ba armazén SAIMS rai ai-moruk ne'e, 2000 e tal, ba Tekpok 10% ne'e iha 20 mil e tal, 20 mil dólares e tal. Ba projetu sentru saúde ne'e, ne'e iha 133 mil e tal. Sin, naran kompletu. Naran. Ha'u Leovigildo Amaral Pereira, administradór munisípiu Ainaro. Obrigadu. Ya. Ya.